Onye isi anyị video wey go go. Na video wey go go. Amụma mụ na-ebu mara mama o. Fake miracle m na-eme mara mama o. My people, wonder shall never end. E don happen again, e don set, no be small something. As I cross this comedy, my people, I was choctolize o. No be small something, my people. If una watch this update, my people, e go choctolize una. Make una carry una joko, take sit down, come watch this thing, my people. No be only my eye go fit see this one. Dem say wahala no dey finish. I go leave una, make una for watch this joke, my people. This comedy wey dem use one man of God take talk to, dey mock this man of God, my people. No be small something o, my people. Make una just watch the full video. Amụma mụ na-ebu mara mama o. Oyi, amụma ị na-ebu mara mama o. Ọ bụ gịnị ka ị mere iro? Ai! Aja dọnụ mụ vam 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 o. Ọkwa sọ fake miracle ị na-emechi gị nyere gị o. Ọ ga-abụrụ gị okwu. Ihe onye na-eme mara ya hụ. Ayoyoyo. Fake miracle ị na-eme mara gị ama o. Fake miracle. Miracle m na-eme mara gị ama o. Fake miracle ị na-eme. Ụmụ Zion, after 100 days fasting and prayer, unu agaghị azụ fuel 750. In the name of Jesus. Amen. After 100 days fasting and prayer, ndị ọzọ na-azụ fuel 750, unu na-azụ fuel 150. In the name of Jesus. Amen. After this, oh, shagabo, after this 100 days fasting and prayer, Ị nọ n'elu okwute. Anọ m n'elu okwute. Ebe a ka ị na-edi. Iyi unu ka m ji ehi n'elu okwute a. After this 100 days fasting and prayer, akpa rice unu ga na-azụzi ya 5000 naira. Zion, hololololo, hololololo, Zion, hololo. My people, shey una don watch the full video? No be small something o, my people. Dem say wahala no dey finish o. Wahala be like bicycle, no be small matter. As I cross this joke, my people, I was choctolize. I say, which kind wahala be this one? Wetin come dey happen? Amụma bụ ebu mara mama o. I no understand wetin come dey sup for obodo Naija. All the mess now, everybody dey vex. I no know who dem wan face o, whether na government o, whether na church o, whether na all those babalawo, I no know. Everybody just dey paro for the countryside. Everybody dey fertilize. I no know wetin come dey sup, my people. As I cross this joke, my people, I was choctolized. I fall for top of bed, my people. No be small something. Na here now I want for leave una. Thank you guys for watching, and I so much appreciate you guys. Bye bye, everyone.